Donc ce soir, vous avez vu que nous, c'est une dame, c'est une jeune dame qui est là, Zine, qui va se présenter elle-même sur ce qu'elle fait. Voilà, on peut l'applaudir. Elle va vous en dire plus, mais si vous aimez le niçois, si vous aimez l'italien et si vous aimez les jeunes chanteuses de talent, vous avez bien fait de nous retrouver ce soir. Ce soir, pour notre quatrième soirée estivale, nous avons la chance d'avoir des choses extrêmement variées. Vous savez que c'est grâce au conseil départemental, grâce à monsieur Charles-Ange Ginésy, que ces soirées estivales existent depuis plus de 20 ans, à l'initiative de Alain Frère, qui a eu cette idée et qui a été suivi par les différents présidents du conseil départemental pour créer ces soirées estivales. Le but de ces soirées, c'est de vous faire connaître des artistes, d'amener la culture dans nos villages, que ce soit le chant, la musique, la danse, le théâtre, enfin beaucoup de choses très variées. Que l'on soit une ville, que l'on soit un village du moyen pays comme nous, ou que l'on soit un tout petit village de la montagne. Alors aujourd'hui, voilà, nous avons la chance d'avoir Zine avec nous. Voilà, c'est ça l'idée de ces soirées estivales. Donc on remercie le conseil départemental. On vous souhaite une excellente soirée et on va laisser place à Zine pour cette soirée avec les cigales, tellement il fait chaud, elles chantent tard le soir. Alors on est vraiment dans le Midi, on est vraiment proche de l'Italie et dans le comté de Nice. Merci, et puis on l'applaudit très fort. Va ben? Yes? Is it okay? Alors, vous entendez en petite musique, fond sonore, tu peux monter peut-être si tu veux, l'orgue de Barbarie de monsieur Robert Cognet, qui est d'une famille de tourneurs d'orgue et qui m'avait gracieusement invité chez lui. Voilà, on avait enregistré plusieurs musiques pour lesquelles il a percé les papiers, hein, c'est bien ça, c'est bien ça, c'est toi qui avais créé, voilà, tout ça. Et moi, du coup, je m'en sers, ben, parfois pour mettre dans l'ambiance dans un spectacle ou dans les spectacles pour enfants. On va se mettre dans le bain, donc vous allez découvrir ce soir dans ce spectacle une vision de Nice et de son comté comme vous ne l'avez jamais eu, en langue niçoise, avec des thématiques intemporelles et toujours d'actualité. Donc, Madame le maire l'a déjà dit, offert par le département des Alpes-Maritimes. J'aime bien rajouter que c'est l'impôt aussi. Ça fait un peu partie de mon personnage aussi de mettre les pieds dans le plat et de faire quelques petites, comme ça, des trucs un peu qui, voilà, c'est pas pour casser l'ambiance, mais c'est aussi, du coup, moi, comment je l'ai pris quand on m'a enfin acceptée aux Estivales après 20 ans. Je me suis dit, j'ai un petit peu un devoir aussi d'éducation populaire. C'est vrai que j'écris mes propres chansons, mais aussi, du coup, ben, comme c'est l'impôt, le but, c'est justement d'emmener dans plein d'endroits où il n'y en a pas forcément d'habitude, des spectacles, des chansons, et cetera. Donc, on vous a concocté un petit programme spécifiquement que vous avez donc pris ou pas. Ceux qui le veulent, il est encore là. Et donc, voilà, j'ai fait du niçois en pensant que c'était une langue latine facile à comprendre, de l'italien, du corse, du provençal. Il y a une chanson d'inspiration celte, un peu de français tout de même. Et j'ai même mis un tout petit peu d'anglais pour faire plaisir à ma maman. Non, c'est pas vrai. C'est par rapport à l'histoire, parce qu'elle était professeure d'anglais. Donc, une fille de paysan piémontais qui devient professeure d'anglais, c'est assez rigolo. Voilà. Donc, revenons à Nice sur la promenade des Anglais, justement, avec une chanson des Eagles, les Aigles, qui au départ était une chanson faisant l'éloge de la débauche. Et entre mes mains, à cause de l'hôtel Negresco, elle est devenue une ode à Jeanne Augier, cette grande dame, amie des artistes et des animaux. Hôtel Negresco, un lieu qui fait rêver. Sus la passejada passan rauba capèu, l'ària sente la mimosa, l'odor dai flors dapertot. E davant de ieu pòdi veire quauquaren de pròpi bèu. Ai degut mi fermar per la nuech, en plaça Jana mi recèu. Audi lo remon de la mar, mi sembla lo paradís, mi sembla un bèu pantai, e Jana mi mòstra lo grand salon e li pièças de la sua colleccion, e de votz, tot plen de votz que charravon, e que mi semblava d'ausir. Benvengut sigues tu a l'ostau Negresco. Es polit aqueu luec, es polida aquela cinha. Fan pròpi un festenal de fòla a l'ostau Negresco. Ma que meravilha, ma que esplendor. A Jana li plas la beutat, l'arte fa part dei parets. Tot plen d'òbras pròpi, pròpi bèlas son de la sua familha. Siás dins un ostau musèu dont bèu viure si fa. E lo monde plen de bienveillance de l'Hôtel de la Cigna. Alora, benvengut sigues tu a l'ostau Negresco. Es polit aqueu luec, es polida aquela cinha. Fan pròpi un festenal de fòla a l'ostau Negresco. Ma que meravilha, ma que esplendor. Dans le retour, alors vous avez vu que j'ai eu un, c'est ça les stars. J'ai carrément le ruban qui s'est emmêlé. Après, j'avais les cordes qui avaient sauté du chevalet. Pour la petite fille qui aime la guitare, ben, voilà, quand tu apprendras la guitare, tu verras qu'on peut avoir des histoires comme ça. Donc, on parlait de l'hôtel Negresco, et cette époque des palaces azuréens semble un rien révolue. Aujourd'hui, la douceur de vivre à la niçoise est parfois un peu empêchée par beaucoup de béton. C'est pour ça qu'on s'installe à Colomars. Je vais vous partager une anecdote avec les paroles niçoises de cette composition. Donc, il s'agit du mot niçois flafla. Qu'est-ce que ça veut dire d'après vous ? Le flafla, c'est encore une spécificité rencontrée à Nice qui fait que nous avons inventé un mot qui mélange à la fois bling-bling et blabla. Di lu lì a Lilu lu Petu, c'est un joli jeu de mots entre un prénom et une parole libératrice. Petit Louis le berger, reste bien dans tes montagnes, car on y est beaucoup mieux qu'en ville. A Lilu lu Petu di lu lì, que lo tambalan non es aqueu dau trambalan e qu'au pòrt li venon mai de pòrcs que de cans e qu'aquí de vielhums se n'acampa de tròp. Di lu lì a Lilu lu Petu, que la plaine du Var est presque toute bétonnée, perqué lu patents de pitonets si pòdon pilhar e que de la Contea a la montanha se'n va esguilhar. A Lilu lu Petu di lu lì, qu'a maion son paire lo deu gardar, qu'à la maison de retraite ils le feront crever, qu'una làupia de cogorda a Niça la ti porràs totjorn cercar. A Lilu lu Petu di lu lì, que de farandaula plus mai ne fèm, siam d'un temps qu'a pròpi plus lo temps de ren, e que de Var o d'Empalhon si ve plus que de beton. Di lu lì a Lilu lu Petu, que finda lo soleu l'an privatizat, que siam toi davant de lu a si crepar, que ton vilatge tan bèu non deves laissar, e que maugrat tant de flafla, e que maugrat tot aquò, l'espèr demòra. Merci beaucoup. Quand même, parce que j'ai critiqué un peu ce qui se passait en ville, mais il y a des endroits magiques, comme par exemple le marché de la Libération. Beaucoup de résistance pour garder un lieu plein de vie et de convivialité, d'amour, de couleurs, d'odeurs, de chaleur humaine, simple et magnifique marché de la Libération. L'acte de la libelison, de jòia de cada jorn. Lo monde venon, lo monde van, charren d'aquí e d'alà. Lo monde venon, lo monde van, li es d'amor a partejar. Au marché de la Libé, il y a des odeurs et des couleurs. Au marché de la Libé, il y a des joies de chaque jour. Le monde vient, le monde va, on bavarde ici et là. Le monde vient, le monde va, dei liumes es la ronda. Au marché de la Libé, mon grand-père vendait des œufs. Hey, ce sont les œufs de mes poules et pas les œufs de la magouille. Le monde vient, le monde va, on bavarde ici et là. Le monde vient, le monde va, il y a de l'amour à tour de bras. Au mercat de la Libé, mon paigran vendiá d'òus. Son lu òus dei miei galinas, son pas lu òus de la magolha. Lo monde venon, lo monde van, sot lo soleu tra flor e frucha. Lo monde venon, lo monde van, dei liumes es la ronda. Merci à vous. Donc nous allons continuer ce spectacle avec une chanson un peu plus légère, puisque finalement, les combats, les engagements, les résistances, les luttes, ça fatigue un peu. Et ça nous donne la bouffaïsse, la grossa fourra. Et puis au final, il y a un seul combat qui vaille la peine. C'est lequel ? C'est celui de l'amour. Donc vous reconnaissez peut-être une parodie de Jacques Dutronc, puisque je compose, mais je fais aussi des parodies en niçois. Et cette chanson est mon plus grand succès auprès des grands-mères du pays niçois, tellement elle les fait rire, parce qu'il fallait penser à faire la parodie de la célèbre chanson J'aime les filles de Jacques Dutronc et la transformer en J'aime les gars du pays niçois. Mais je précise tout de suite, non mi plason lu mansi de Sant Augustin, òdi tanben lu bròcs de Sant Ròc, lu pelandrons dau quartier de Fabron, e non mi plason lu tuòrts dau Pòrt. Ma per cen qu'es dau rèste, Mi plason lu baudos de ròba capèu, mi plason lu baudos de Massena, mi plason lu baudos d'en Cimier, mi plason lu baudos de la Vesubia, mi plason lu baudos dau Casino, mi plason lu baudos dau Negresco, mi plason lu baudos d'en Bèla Riba, mi plason lu baudos de l'Opèra Playa. Alora se siás coma aquò, mi pòdes sonar. Se siás ensinda, alò? Segur que pòdes venir. Mi plason lu baudos qu'an una tèsta, mi plason lu baudos qu'an de muscles, mi plason lu baudos qu'an de coratge, mi plason lu baudos que son braves, mi plason lu baudos de Vilafranca, mi plason lu baudos dau Mónegue, mi plason lu baudos de Sant Laurenç, mi plason lu baudos de Colomàs. Alora se siás coma aquò, mi pòdes sonar. Se siás ensinda, segur que pòdes venir. siás coma aquò, mi pòdes sonar. Se siás ensinda, segur que pòdes venir. Vous avez compris, c'est de l'humour, hein. Mais quand même, une tête, des muscles, du courage, de la bravoure, parce qu'on les aime quand même, nos hommes. Alors, une autre qualité importante après la joie de vivre, c'est la fierté, dans le sens dignité. La chanson Ten-te fièr raconte justement toute la dignité qu'il faut pour reconstruire après les tempêtes, qu'elles soient intérieures ou extérieures. Ten-te fièra, la mieu valada, ma valea, ò mon país. Ten-te fièra, ròia, Tinea, Vesubia. Ten-te fièra coma totjorn e resiste que tu es brave. Pierre après pierre, plan planin, lève la tête e reconstruis. T'es arrivat tant de cauas, as totjorn gardat l'uelh drech. Juste parmi les nacions, es ensinda que ti dion, e segur que cada niçard a une vallée dans son cœur, tant de pudor e de sudor. Ò ma valea, ò mon país, ten-te fièra. Il t'est arrivé tant de choses, tu as jamais perdu courage, tu as donné tant de sueur, il demeure tant d'amour, tant de pluie t'est tombée d'un seul coup sur la tête. Reste fier, regarde devant, ce n'est pas le premier orage. Merci. Je recommence pour les francisants. Un pòble sensa cultura es coma un zèbre sensa raiadura. Je l'ai piqué à un ami prof de provençal. Un peuple sans culture est un zèbre sans rayure. E un zèbre sensa raiadura es un ae, es un ase, est un âne, quoi. Voilà. Bref, avètz capit? An degalhat la Comtea, non pus ren m'estona, non pus ren m'estona. An degalhat la Comtea, non pus ren m'estona, non pus ren m'estona, es pas novèu. An degalhat la Comtea, non pus ren m'estona, non pus ren m'estona, es pas novèu. Se mi laisses, Niça vielha, ieu ti laissi Grassa la ròsa. Se mi laisses lo mieu pòrt, ieu ti laissi lo Mónegue. Se non te'n vas de la Mantega, ieu ti meni en Vilafranca. Na fura de si faire pistar dai mespreants forestiers. An degalhat la Comtea, plus rien ne m'étonne, plus rien ne m'étonne, ai, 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 es pas novèu. An degalhat la Comtea, plus rien ne m'étonne, plus rien ne m'étonne, ai, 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 es pas novèu. Se mi laisses la sòca, ieu ti doni lo pan banhat. Se mi laisses de bòn vin, ieu ti laissi la potina. Se mi laisses la meleta, Ieu ti meni en Vilafranca, na fora de si faire pistar dai mespreants forestiers. T'an degalhat la contea, plus rien ne m'étonne, plus rien ne m'étonne. Es pas novèu, an degalhat la contea. Non, plus ren m'estona, non, plus ren m'estona, es pas novèu. An degalhat la contea, non, plus ren m'estona, non, plus ren m'estona, es pas novèu. Merci beaucoup. Alors, on va pas rendre uniquement hommage à des Ivoiriens en niçois. On va aussi rendre hommage en niçois à des Niçois, ou plutôt des Trinitaires. Cette année, la culture niçoise a perdu un grand poète qui était également jardinier municipal à la Trinité. J'ai nommé Christian Bezet, qui était également mon ami, donc il était plus connu dans le groupe Mago d'en Castèu. Alors j'ai choisi dans ses chansons, qui sont multiples puisqu'il a fait cinq ou six albums, et d'ailleurs il fait partie d'un de ceux qui m'ont inspiré à écrire en niçois, la chanson Coure pichon. Tout au long de la chanson, le papa raconte comme il gronde un peu son petit. Ils sont où les petits qui faisaient les idiots là, hein ? Gronde un peu son petit pour l'aider à bien grandir, tout en lui disant : « Cours, petit, cours, que la vie ne t'arrête pas. » Et ce que je trouve magnifique, moi, dans cette chanson, mais qui me fait pleurer, si je l'écoute toute seule chez moi, je vais pleurer, quoi. C'est le moment où le petit dit à son père : « Cours, papa, cours, que la vie ne t'arrête pas. » Je trouve ce moment particulièrement émouvant. Coure pichon, coure, que la vida non t'arrèsta. Coure pichon, coure, non ti laisses agantar. Coure pichon, coure, que la vida non t'arrèsta. Coure pichon, coure, non ti laisses agantar. Lu pen di na lòna ti banha fin au cuòu. Ai ti rola di lu bachàs per ti faire una fora de rire, sensa pensar a ren, sensa pensar a mau. E se ti fas chinchar per la maire, cau cantar. Coure pichon, coure, que la vida non t'arrèsta. Coure pichon, coure, non ti laisses agantar. Coure pichon, coure, que la vida non t'arrèsta. Coure pichon, coure, non ti laisses agantar. La tête dans tes jeux, à rire comme un petit fou. Cours, apuia-te sus la taula, tu ne vois pas ton cahier. Sensa pensar a ren, sensa pensar a mau. E se mi meti a cridar coma un fòl. Coure pichon, coure, que la vida non t'arrèsta. Coure pichon, coure, non ti laisses agantar. Coure pichon, coure, que la vida non t'arrèsta. Coure pichon, coure, non ti laisses agantar. Quora meti dei lagremas dintre lu tieus uelhs, quand je t'étouffe de conseils per lo tieu ben, sensa pensar a ren, sensa pensar a mau, mi pilhes per la man e mi dies: Coure, papa, coure, que que la vida non t'arrèsta. Corre, papà, corre, non ti laisses agantar. Corre, papà, corre, que la vida non t'arrèsta. Corre, papà, corre, non ti laisses agantar. Corre, pichon, corre, que la vida non t'arrèsta. Corre, niston, corre, non ti laisses agantar. Maintenant, on va vous inviter à chanter avec nous, mais si ça marche, si ça vous vient à ben, parce que c'est quand même une chanson qu'on, si ça vous vient à ben, sabi même manco plus parlar francés, ieu. Si ça vous vient bien, quoi. Enfin, et du coup, parce que tiens, il y a ma maman et mon papa, là, je suis quand même contente de les avoir avec moi encore, vivants et en bonne santé. Et ma mère, quand elle était petite, parce que j'ai grandi entre le Maroc et la Drôme, là, c'est pas écrit, mais je me rappelle, en Drôme, ma mère, elle disait : « Donne-moi un pelot, va ! » Et quand les petits, les camarades de Drôme, ils entendaient ça, ça faisait un peu paillasse, un peu paysanne, quoi. Et moi, je disais : « Mais purée, elle me fait un peu honte et tout ça. » Et puis après, quand j'ai appris le niçois, « Dona-mi un pau l'aiga, vai, je vais te redonner tes lettres de noblesse, maman. Dona-mi un pau l'aiga, vai, et tu le sais même pas toi-même que c'est de l'élégance niçoise. Dona-mi un pau l'aiga, vai. » Ça veut dire « donne-moi un peu », ça veut dire « s'il te plaît » déjà. Dona-mi un pau, ça veut dire « s'il te plaît ». Donc déjà, c'était pas du tout, et après, ben, vai, dona-mi un pau l'aiga, vai, c'était pas malpoli, en fait, pas du tout. C'était du niçois francisé. Voilà. Et moi, je me rappelle, mes copains de Drôme, ils rigolaient beaucoup de ça. « Dona-mi un pelot, va. » Et donc, j'étais toute étonnée, moi, en cours de niçois, de voir que dona-mi un pau, c'est « veux-tu bien, je te prie ». Là, j'ai dit, mais en fait, ma mère, elle était pas malpolie et elle parlait une vraie langue, quoi. Enfin bon, bref, après, il y a eu plein d'histoires parce que pour arriver à écrire en niçois, il y a eu 20 ans. Du coup, parce que j'ai pas parlé de mes musiciens, c'est un peu prévu que je vous les présente après, mais on a ici un musicien qui est quand même originaire des Pyrénées. Et le niçois, n'en déplaise à certains, fait partie du groupe des langues d'oc. Donc j'ai pensé dans ce spectacle faire des chansons provençales, occitanes, et cetera. Et donc on voulait vous faire le Se canto traditionnel qu'on retrouve également dans les vallées piémontaises d'Italie, très souvent interprété par Lou Dalfin. Alors, voilà, si vous vous sentez de faire le refrain, ça fait se canto, que canto, canto pas per ieu, canto per ma mia, qu'es al luènh de ieu. Cette chanson, pareil, on la chante comme un hymne, mais en fait, c'est Gaston Febus qui avait trompé sa femme à de multiples reprises. Un Béarnais, d'ailleurs. Voilà. Et elle était retournée en Navarre dans sa famille. Et en fait, en gros, il disait : « Toutes ces montagnes, elles m'empêchent de voir mon amour », et cetera. Mais c'est quand même qu'il avait fait un peu le pélandron, quoi. Là, il avait fait des trucs pas bien. Également, je vous invite, si vous avez le temps, dans le week-end, d'aller voir Jean Lassalle, en 2013, qui est, Qui l'a chanté devant toute l'Assemblée. Voilà, et avec Monsieur Sarkozy qui avait les mâchoires qui sont tombées par terre. Allez écouter ça, parce que vous repenserez à moi ce week-end, parce que là, Se canto, c'est quand même quand un montagnard commence à chanter Se canto, la main sur le cœur, c'est quelque chose. Se canto, que canto, canto pas per ieu, canto per ma mia, qu'es al luènh de ieu. Aquelei montanhas que tan autas son, m'empachon de veire meis amors ont son. Se canto, que canto, canto pas per ieu, canto per ma mia qu'es al luènh de ieu. Aquelei montanhas tan s'abaissavan que meis amors entau apareisseron. Se canto, que canto, canto pas per ieu, canto per ma mia qu'es a luenh de ieu. Voilà. C'était un florilège un petit peu de toutes les chansons aussi de chez nous qu'on aime. Revenons maintenant dans le Comté de Nice, une chanson que j'ai jamais voulu trop chanter parce que, en fait, moi, ce qui m'énerve, même l'hymne niçois, je le fais pas comme les autres parce que ça braille, ça braille. Et là, c'est vraiment une chanson que j'aimais pas du tout quand j'étais jeune parce que ça braillait, ça braillait, c'est la pissaladière. Du coup, je me suis dit, donc de Anfonso e Carruba, je vais vous la faire, mais vraiment en niçois, parce qu'on l'entend souvent en français. Et je vais vous la faire en niçois. Avec toujours Jean-Pierre, l'inénarrable, jeune magnifique, merveilleux, de 69 ans quand même. J'ai eu beaucoup d'amitié, moi, avec des hommes assez âgés, puisqu'il y a aussi René Lascience qui m'a invité. C'est avec lui qu'on avait commencé J'aime les filles, Mi plason lu baudo, et on avait 40 ans d'écart. Pas que j'oublie que j'ai un peu de tambourin. Si vous voulez nous aider à taper, mais on braille pas, hein. Si di pertot que li afaires non marchon plus, es un malur. Lu travaillurs n'an ren da faire e ne'n autan lu chins au mur. Lu riques an marrida mina, es la fin dei derniers joflurs. Deman ne'n serà la famina, ma en bòn niçard nautres se'n fem pas. Car nautres avèm la pissaladiera, lo pan banhat e la sòca. E per planjar tota maniera, nautres avèm de famós plats. La torta de blea e la potina e li raiòlas, etcetèra. Ma cantem la pissaladiera, lo pan banhat e la sòca. E cantem la pissaladiera, es lo regal de l'estomac niçois. Pa, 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 para, pa, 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 para, pa, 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 pa. Car nautres avèm la pissaladiera, lo pan banhat e la sòca. E per chanjar tota maniera, nautres avèm de famós plats. La torta de blea e la potina e li raiòlas, etcetèra. Cantem la pissaladiera, es lo regal de l'estomac niçois. Voilà, en niçois, je veux bien la chanter. C'est vrai que moi, j'aime beaucoup les hymnes un peu, c'est, bon, la pissaladiera, c'est un hymne, voilà, respectable à la cuisine, voilà. Maintenant, j'ai voulu faire aussi un hommage, parce qu'on l'oublie souvent, à Nice, il y a quand même plus de 40 000 Corses, donc j'ai voulu faire un hommage en corse. Mais évidemment, comme, voilà, je voulais aussi faire un hommage aux Catalans, donc j'ai pris une chanson de Lluís Llach, qu'il a écrite en 1968 pendant la dictature du général Franco en Espagne. L'estaca, c'est la chaîne. C'est un cri à l'unité d'action pour se libérer de l'oppression et pour atteindre la liberté. L'estaca devient en corse catena, la chaîne, le lien. À savoir que cette chanson est désormais connue à l'international, elle a été traduite dans plus d'une cinquantaine de langues. Fidegia lu to fratello, li stringe una catena, a l'istès d'una tòia, a noi tuti ci mena. Se no tiremu tuti inseme, forse qu'un giorno sciaperà da fà nu frombu, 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 chi ribombi da mare là. Se no tiremu tuti inseme, forse qu'un giorno sciaperà da fà nu frombu, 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 come un canto di libertà. crecutu, fratellu, ci vole a punta l'avvene, solu un'idea cumuna hè la forza chì ci tene. Se no tiremu tutti inseme, forse chì un ghjornu sciapperà da fà nu frammu, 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 cum'è un cantu di libertà. Se no tiremu tutti inseme, forse chì un ghjornu sciapperà da fà nu frammu, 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 cum'è un cantu di libertà. In terra di Cursichella s'hà da unisce la ghjente per un abbracciu cumunu chì sfora nova sumente. Se no tiremu tutti inseme, forse chì un ghjornu sciapperà da fà nu frammu, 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 cum'è un cantu di libertà. Se no tiremu tutti inseme, forse chì un ghjornu sciapperà da fà nu frammu, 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 cum'è un cantu di libertà. Merci, merci. Finalement, le bonheur, qu'est-ce que c'est ? Un peu d'huile d'olive, puisqu'on a un oléiculteur ici aussi, hein. Il en reste quelques-uns. Un peu d'huile d'olive, du lâcher-prise et bien sûr, toujours l'amour. Et c'est pour ça que je vais vous interpréter en niçois Mistral gagnant. M'assetà sus d'un banc embé tu 5 minutas, remirà li gents tant que n'i a. Ti parlà dau bòn temps qu'es mòrt o revendrà, en serrant di la man lu tu det. E donà a manjar de pichons babèus e de ponchas plen per si rire. E audi lo tiu rire faire calar lu barris, subretot e sanar li mieu feridas. E ti cunta un pauc coma èri pichon lu bonbons fabulós que robaviam dau merchand, caransac e Mentos, caramèla de 100 liras e lu Mistrau ganhant. Caminar sota la plueia un moment embé tu e regarjar la vida tant que n'i a. E ti cunta la tèrra en ti manjant dei ueus, parlar de la tu maire un pauc gaire. E sautar di li loanas per la faire rangolhar, chapinar li cauçuras e si rire. E audi lo tiu rire coma aude la mar se n'anar e partir en arrier. Ti cunta subretot lu carambar dau passat e lu cocoboèr e lu vèrs rododo que ne'n talhavan li lèbras, ne'n degalhavan li dents e lu Mistrau ganhant. M'assetar sus d'un banc un moment embé tu, regarjar lo soleu que se'n vira. Ti parlar dau bòn temps qu'es mòrt e me'n bate, ti dire que lu marrits siam pas nautres. E que se ieu siáu fòla es ren que de tiu ueus qu'aran lo torn a còmpte d'èstre doi. E audi lo tiu rire s'envolar fin aut que s'envòlon lu crits dei aucèus. E ti cunta enfin que cau aimar la vida e l'aimar parier se lo temps assassin e lèva emb eu lo rire dei nistons e lo Mistrau ganhant. Donc, Coupo Santo, hymne provençal. Alors moi, je me rappelle, parce que j'avais de la famille dans le Var aussi à Flayòs, que c'était la main sur le cœur. C'est une chanson écrite par Frédéric Mistral en 1867. On ne joue pas d'instrument sur le Coupo Santo. C'est un hymne, on le chante la main sur le cœur et c'est tout. Moi, j'ai décidé de le faire un petit peu à ma façon. Provençau, veicí la copa que nos ven di Catalans. Ai de rembe en tropa lo vin pur de nòstre plan. Copa Santa e versanta, vuege a plen bòrd, vuege abòrd lis estrambòrds e l'endavant di fòrt d'un vièlh pòble fièr e libre, siam bessai la finicion. E se tombon li felibres, tombarà nòsta nacion. D'una raça que regrèia, siam bessai lo premier grèu, siam bessai de la patria li cepons emé li pris. Vuege-nos lis esperanças e li raives dau jovent, dau passat la remembrança e la fe di l'an que ven. Vuege-nos la conoissença dau verai e mau dau bèu e lis auti joïssenças que se trufan dau tombèu. Vuege-nos la poesia per cantar tot çò que viu, car es ela l'ambrosia que tremuda l'òme-Dieu. Per la glòria dau terraire, vautres enfin que siatz consents, catalans de luènh ò fraires, comunam totis ensems. Merci. Merci beaucoup. Un peu reggae, le truc, un peu reggae. Mais voilà, c'est une belle chanson quand on voit les paroles et on trouvait que c'était bien aussi de la remettre un petit peu au goût du jour. Et parce que dans les Alpes-Maritimes, on a un bout de Provence aussi, hein, si on regarde tout ça. Je vais maintenant vous interpréter un rondeau de ma composition qui m'a permis de gagner le troisième prix du public à l'Eurovision des langues régionales du Conseil de l'Europe en 2009, avec simplement le soutien, encore une fois, de ma maman, qui avait traduit, eh ben oui, elle avait traduit en anglais, parce que pour aller en Hollande, il fallait traduire la chanson en anglais. Elle avait écrit à toutes les associations niçoises, au moins une quarantaine de lettres, pour qu'on me soutienne, et il y avait eu personne. En disant, oui, voilà, ma fille, machin, elle a écrit une chanson, elle est sélectionnée par le Conseil de l'Europe, blabla, elle avait fait, hein, c'était ça un peu. Oui, voilà, qui c'est qui veut l'aider, machin. Et à noter que les Russes, ils avaient soutenu quand même leur poulain qui chantait dans un patois de là-bas. Et du coup, comme le prix du public, il y avait une partie de vote par Internet et tout, ben, les Russes, ils faisaient voter dans la rue, le maire de la ville payait et tout. Alors que nous, je vous assure, 20 ans plus tard, enfin, 2009, ça fait pas 20 ans, hein. Mais bon, depuis 2009, j'ai du succès maintenant, mais je vous assure que le chemin a été long et laborieux. En tout cas, donc c'est une chanson d'amour, mais en fait, à la fille naïve, et puis le gars, il est un peu comme le loup dans Tex Avery, avec les yeux qui font Je me souviens quand j'étais petite, je rêvais d'un homme qui me prendrait dans ses branches comme un arbre. qui me prendrait dans ses branches comme un arbre. Dadaï, dadaï. Un jour je suis arrivée à l'âge, une certaine maturité. Le prince est apparu dans une vieille Fiat cabossée, une voiture bleue à la peinture émaillée. A la fenèstra, doi cans blancs pilhan l'aureta, tubavan plan plan de gambarosseta. Lo cavalier a ralentit lo carròssa, semblava autra que interessat. E las meravilhas pitan tant, mi siáu plorada de lo saupre vivent. Alora per engatjar un dialòg e l'autre, tra li lagremas, li cuents, un estrabòt, di mossur, as pas manjat a la menta? Eh, di-mi un pauc, as pas mocador simplament? Oh, mi responde, ai ren que de segonda man, mais que chez lui y a du papier toilette. Alors moi, naïvement, je l'ai suivi et nous sommes bien vite arrivés sur un lit. Là, il m'a regardé de ses yeux d'opale. Il m'a offert une rose municipale rouge pour représenter son amour. Ai, na mèrda, que les ròsas aquò passisse, dau bòn, na mèrda, qu'aquò passisse! Mas lo baudo avia mai d'una recèpta per fin qu'ai mai lo plor non devèrse pi palhon. M'a fach na ròsa de papier toilette, ensinda mosca que l'amor rima embe totjorn. Tomba la flanèla. Anem, vito, vito, tomba la gonèla! Je me souviens quand j'étais petite, pantaiavi un òme que mi pilhèssin li subrancas coma un aubre, que mi pilhèssin li subrancas coma un aubre. Merci beaucoup. Ça, c'était la, voilà, fermeture de la chanson, ouverture, fermeture. On peut la danser en valse, puisque voilà, certaines des chansons. Et en gros, voilà, ça, la fille, elle est, ben, comme souvent, hein, il y a un dessin de Christian, le dessinateur, qui est aussi de Grasse, où la fille, dans sa tête, a un cœur comme ça, et puis le mec, ben, il voit les fesses, quoi. Bon, enfin voilà, c'est un peu ça pour la dire gentiment, mais bon, enfin voilà. Alors, bref, affronter les épreuves de la vie et se relever toujours, tout comme le système neuronal peut se développer et guérir, et d'ailleurs l'art et la culture font partie des beautés et des plaisirs qui adoucissent la vie, et c'est pourquoi je vais vous chanter maintenant une chanson de guérison. Savez-vous que Bob Marley s'est fait connaître en chantant en patois jamaïcain ? Et comme d'ailleurs le fameux groupe marseillais Massilia Sound System, qui le fait depuis plus de 40 ans avec le provençal. Eh bien moi, voilà, j'ai choisi d'adapter la chanson Redemption Song de Bob Marley. Lu vièlhs piratas segur m'an raubada, m'an venduda ai negòcis esclavagistas. Quauqui minutas après m'aver tirada dau potz sensa fons, mas la mieu man foguèt creada fòrta per la man de Dieu omnipotent. Si siam sortits dei galèras embe li onor, m'ajuderàs a cantar li cançons de libertat, son li soletas ben jamai agudas. Cançon per curar, cançon per curar. Liberatz-vos de l'encadenament, degun fòra de nautres porrà ne'n desliurar. Non crenhe l'energia atomica, degun non pòu arrestar lo temps. Da pè de nautres amasseràn li nòstri figuras, que siam aquí a li regarjar. Quauqui dion qu'es una part dau dever, avèm da complir lo libre. Won't you help to sing these songs of freedom? Son lu soleti ben jamai aguts. Cançon per curar, Redemption Song. M'ajuderàs a cantar li cançons de libertat. Cançon per curar, cançon per curar, cançon per curar. Est-ce que vous m'aiderez à chanter les chansons de liberté ? Oui, il faut pas que je dérape, mais j'ai quand même envie de le dire parce que des femmes qui ont écrit plus de 150 chansons, alors elles sont pas toutes bien, hein, elles sont pas toutes comme Le Marché de la Libé ou Ten-te fièra, mais il y en a quand même des biens. Et même là, j'étais à France Bleu parce que j'ai sorti un album en novembre et ils m'ont dit : « On ne peut pas passer ta chanson puisque tout est détenu à Paris. » Ils ont pas le droit de passer Le Marché de la Libération dans leur playlist France Bleu Azur alors qu'ils aimeraient le faire. Et il y a France Bleu Limousin qui a pu le faire. Pendant un mois et demi, j'ai eu deux chansons dans leur playlist. Voilà. Parce qu'eux, ils ont négocié un créneau langue régionale. Donc il y a une pétition actuellement sur plus de langue régionale à la radio. Voilà, bref. Ouais, ouais. Bon, j'ai dit qu'il fallait pas déborder, hein. Donc on a choisi maintenant de rendre hommage à la fois aux chansons de la paysannerie, mais également aux origines celtes présentes dans le comté de Nice avec La Jument de Michau, en niçois, La Cavala de Miquèu. Mais je la fais en français. Se dans 10 ans je m'en irai, j'entends le loup et le renard chanter. Se dans 10 ans je m'en irai, j'entends le loup et le renard chanter. J'entends le loup, le renard et la belette. J'entends le loup et le renard chanter. J'entends le loup, le renard et la belette. J'entends le loup et le renard chanter. Se dans 9 ans je m'en irai, la jument de Michau a passé dans le pré. La jument de Michau et son petit poulain a passé dans le pré, a mangé tout le foin. La jument de Michau et son petit poulain a passé dans le pré, a mangé tout le foin. L'hiver viendra, les gars, l'hiver viendra. La jument de Michau, elle s'en repentira. L'hiver viendra, les gars, l'hiver viendra. La jument de Michau, elle s'en repentira. J'entends le loup, le renard et la belette. J'entends le loup et le renard chanter. J'entends le loup, le renard et la belette. J'entends le loup et le renard chanter. Oui, voilà, on fait un petit florilège parce que donc là, on est à la 16e chanson, Pantaisa. Qu'est-ce que ça veut dire, pantaisa un pauc ? Déjà, en niçois, l'antépénultième, le S, on le met entre parenthèses, pantaia un pauc. Mais bon, ça, c'est dans la graphie classique. Si vous voulez, je peux aussi vous expliquer ça. Mais là, en fait, tout simplement, c'est imagine. Voilà, on n'imaginerait pas pantaisa un pauc. À chaque fois, les gars, ils me disent : « C'est quoi ça, pantaisa un pauc ? Tu pantaies ? » Alors, moi, je suis très fière parce que John Lennon, Imagine, donc c'était un beatnik. Il y avait des beatniks niçois, Sauvaigo d'ailleurs, qui a sorti un livre sur les 36 vues des Monts Chauves. Et en fait, tu pantaies, tu pantaies, tu pantaies, c'était ceux qui rêvaient, ceux qui étaient un peu... Bon, voilà, ben, moi, j'ai pantayé, j'ai pantayé, et puis finalement, j'y suis arrivée, hein. quand même. Moi, ça, pour moi, c'est la consécration, les estivales du département des Alpes-Maritimes. Bon, bref, pour moi, à mon petit niveau, c'est une consécration. Sinon, il y a encore des camps hippies, hein, dans le coin. Non, mais bon. Et ben oui, mais j'ai préféré rire, mais c'est vrai que cette chanson, je l'ai chantée après les attentats de 2016, devant les familles de victimes. Donc j'aime bien aussi maintenant la re-rendre un peu légère. C'est une chanson qui évoque la paix nécessaire entre les humains et elle rappelle également la présence historique des Anglais sur la Côte d'Azur. Pantai a minga paradís. Sembla facile se provas. Minga ifèrn sota i pès. E solet d'amont lo ciel. Pantai ai cadun dei vivents. Estent au present. Pòdes pas dire qu'estraparli, mas segur solet anóncio. Las per un jorn amé nautres seràs, e lo monde segur serà un. Pantai a minga possession. L'espèri se o manco lo pòdes. Minga besonh a remarciar. E de l'òme complir la fraternitat. Pantai a un pauc toi li gents dins lo monde ensems. Pòdes pas dire qu'estraparli, mas segur solet anóncio. Las per un jorn amé nautres seràs, e lo monde segur serà un. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us. E lo monde segur serà un. Merci à vous. Alors, on profite, on profite. Donc, j'ai des musiciens exceptionnels, je trouve, quand même. Moi, ils me rattrapent tous mes coups. Et, ouais, réciproquement. Oui, c'est sûr que sans moi, ils seraient pas là du tout. Mais enfin, ils font quand même, ils ont d'autres groupes, hein. Ils savent faire ce qu'ils ont à faire. On a décidé de vous faire un petit medley. Donc, après la parodie de Jacques Dutronc que vous avez eue en début, moi, j'ai pas envie de faire trop, trop ma féministe, mais Jacques, il a pas toujours été très gentil avec Françoise. Et vu que Françoise est partie, on a décidé de faire un medley avec un peu de Françoise Hardy, mais aussi Yves Montand avec sa chanson Les Feuilles mortes, donc un peu de niçois, un peu de français. Es una cançon coma nosautres li eriam doi e degun d'autre, e viviam tot ai doi ensems, s'aimaviam li ai bèi bèu temps. Mas la vida dessepara, l'un nos a vist tot plan planin, sensa minga bosir, e la mar esconde sus la arena, lu pas dei amants destacats e li fuelhas mòrtas s'arrecampan a la pala. Sous aucun prétexte, je ne veux avoir de réflexes malheureux. Il faut que tu m'expliques un peu mieux comment te dire adieu. En même temps, toutes ces belles paroles, n'oubliez pas qu'un bon moyen de mieux vivre est d'adopter une posture choisie de lâcher prise. Ça, c'est hyper dur à faire. Parce que c'est facile de dire laissa córrer, laissa córrer quand tu t'en fous de tout. Mais là, c'est de choisir à quel moment il faut lâcher. Et ça, je crois que c'est presque l'histoire d'une vie, en fait, hein. Mais bon. J'avais autre chose que j'avais envie de dire aussi, qui est un peu dans la chanson, même si en fait, j'ai découvert il y a pas longtemps que quand il parle de Mama Maria dans la chanson, Paul McCartney, c'est sa maman qui s'appelait Marie. Moi, je croyais que c'était la Vierge Marie, donc comme je suis un petit peu, moi, je crois à la foi de l'olivier. Il y a pas un olivier pour que je prie. Enfin bon, bref, je suis un peu, moi, je vais dans les églises, moi, j'ai pas honte de le dire. Je mets des cierges et tout, je mets de la sauge chez moi, enfin des trucs un peu comme ça. Donc moi, je la chante en pensant à la Vierge Marie. Mais bref. Et il y a quelque temps, j'ai appris « Aime ton prochain comme tu t'aimes toi-même », qu'on m'avait appris au catéchisme. Mais sauf que moi, j'avais compris juste « Aime ton prochain ». J'avais pas écouté la fin. Alors qu'en fait, c'est le plus important. C'est comme tu t'aimes toi-même. Commence par t'aimer toi-même, et quand tu t'aimes toi-même bien, après, tu peux aimer l'autre. Donc, aime ton prochain comme tu t'aimes toi-même, ni plus ni moins. Et alors, pour qu'une histoire d'amour marche, puis même en amitié, c'est pareil, c'est une volonté et des efforts communs. Puis après, quand voilà, il y a des moments où il faut un peu laissa córrer, mais au bon moment, quoi. Quora mi senti en temps de trébol, Mama Maria mi ven veire e mi dise de mòts e de rason, laissa córrer. E dins li auras negras si ten drecha davant de ieu e mi dise de mòts e de rason, laissa córrer, laissa córrer, laissa córrer, laissa córrer, fai anar. M'espia de mòts e de rason, laissa córrer. E quora la nuech es nebloa, totjorn i es una lua que lutz en ieu, lutz e fia de mar, laissa córrer. Mi drevelhi au son de la musica e Mama Maria mi ven veire, bispiant de mòts e de rason, laissa córrer, laissa córrer, laissa córrer, laissa córrer, fai anar. Bispiant de mòts e de rason, laissa córrer, laissa córrer, laissa córrer, laissa Merci. Donc on entend cette chanson souvent chantée, donc dans les fêtes populaires, les matchs de l'OGC Nice aussi, après le vol de l'aigle Mephi. J'aime bien dire que l'aigle, c'est le seul animal qui peut fixer le soleil sans ciller. Et il symbolise dans l'inconscient collectif la force, la victoire ou encore la fierté. Un, doi, tres, quatre. Oh la miu bella Nissa, regina de li flor, li tieu vièlhi aulissa, ieu canterai totjorn, canterai li montanhas, lu tieu tarri de còr, li tieu bèli campanhas, lo tieu grand soleu d'òr. Totjorn ieu canterai sota li tieu tonèlas, la tieu mar d'azur, lo tieu cièl pur, e totjorn criderai de la mieu ritonèla. Viva, viva, Nissa la bèla. Canti la capelina, la ròsa e lo lilà, lo pòrt e la marina, Palhon Mascoïna. Canti la Sofieta, dont naisson li cançons, lo Fus, la Colonieta, la mieu bèla Nanon. Totjorn ieu canterai sota li tieu tonèlas, la tieu mar d'azur, lo tieu cièl pur, e totjorn criderai en la mieu ritonèla. Viva, viva, Nissa la bèla. Canti li nòstri glòrias, l'antic e bèu Calèn, dau don Juli Victòria, l'odor dau tieu printemps. Canti lo vièlh Cincaire e lo tieu blanc drapèu, pi lo brèç de ma maire, dau monde lo plus bèu. Totjorn ieu canterai sota li tieu tonèlas, la tieu mar d'azur, lo tieu cièl pur, e totjorn criderai en la mieu ritornèla. Viva, viva, Nissa la bèla. On a bientôt terminé, il nous reste trois chansons. Bella Ciao. Alors bien sûr, on l'entend toujours, Bella Ciao. Mais je fais un peu ma maîtresse d'école. J'aime bien faire la première version qui est moins connue, qui est celle des Mondines, les femmes qui travaillaient dans les rizières, dans la plaine du Pô. Donc elles ont écrit ces paroles avant la guerre, en fait. Et en fait, le chant des partisans qu'on connaît a été écrit fin 44. A la matina, a pena alçada, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. A la matina, a pena alçada, in risaia mi tocca andar. Fra l'insetti e li zanzari, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E fra l'insetti e li zanzari, un dur lavoro mi tocca far. Il capo in piedi col suo bastone, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Il capo in piedi col suo bastone, e noi corvée à lavorar. Oh mamma mia, oh che tormento. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 mamma mia, oh che tormento, io t'invoco ogni doman. Ed ogni ora che qui passiamo, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e ogni ora che qui passiamo, noi perdiamo la gioventù. Ma verrà un giorno che tutte quante, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 ma verrà un giorno che tutte quante lavoreremo in libertà. Ma verrà un giorno che tutte quante lavoreremo in En tous les cas, tant qu'à faire d'être là avec vous ce soir, nous voudrions nous assurer que vous passez un bon moment. Et c'est marqué dans le contrat. Merci encore au département des Alpes-Maritimes de nous permettre de vous régaler ce soir. Et je rajoute, et l'impôt. Ah, je vais faire ma marque de fabrique, parce que c'est les élus qui décident de comment ils utilisent l'impôt. L'impôt à la culture, et du coup, c'est très bien. C'est unique en France quand même, ces estivales, hein. Il faut le savoir, et on critique, on critique, mais il y a quand même, voilà. Pour moi, c'est la consécration d'être aux estivales, ok ? C'est clair ? Voilà, ça fait 20 ans que je me bats. Voilà. Mais vous savez, ce franc-parler, je leur ai dit, hein, quand je suis allée, je leur ai dit, c'est l'impôt. C'est l'impôt, donc il faut une place pour la langue niçoise. Je leur ai dit comme ça. Si vous pouvez pas toujours dire les touristes, les touristes. Et les touristes, ils aiment en plus. Alors, nous allons vous interpréter maintenant un texte écrit par Françoise Sgaravizzi, née Margaritora, pour son époux, le troubadour niçois Maurice Sgaravizzi. La chanson, c'est Chemin de lumière. J'ai flashé sur cette chanson, elle est très courte. Et en gros, c'est un truc d'amour, la beauté de l'amour, la fugacité, voilà, savoir saisir l'instant. Et elle est un peu médiévale, hein. Li sontre a la blanqui tracolant di lo prat, belèu es un camin de lutz. Li sontre pavi negre que viran sota vau, segur es un camin de libertat. E tu m'as mandat trebalhet en lo ser, aqueu pantai es bessai ver. E tu m'as mandat trebalhet en lo ser, aqueu pantai es bessai ver. Li sontre canavèu que totjorn pepilho, mèfi, es ja tròp tardi. Li sontre flor roge que corron dins lo prat, aquò es un camin d'espèr. E tu m'as mandat trebalhet en lo ser, aqueu pantai es bessai ver. E tu m'as mandat trebalhet en lo ser, aqueu pantai es bessai ver. Il y a trois ciprès devant la maison, aquò es mon camin secret. Li sontre a la blanqui tracolant dins lo prat, belèu es un camin de lutz. E tu m'as mandat trebalhet en lo ser, aqueu pantai es bessai ver. E tu m'as mandat trebalhet en lo ser, aqueu pantai es bessai ver, bessai ver. Et merci donc à tous ces poètes. Alors des femmes, il y en avait peut-être pas beaucoup, mais là j'ai choisi, c'est sa femme qui a écrit les paroles. J'ai pas choisi pour rien, hein, je suis coquine. Mais tous ces poètes niçois, ils y sont plus là, mais moi je les ai connus vivants et ça m'a inspirée. Et quand on voit le niveau, ben, ils pourraient passer à la radio, ça gênerait personne. Pas que moi, quoi, c'est ça que je veux dire. Alors, pareil, ça reprend donc Maurice Sgaravizzi, que Jean-Pierre aussi a connu. Et Sauvaigo, qui vient de sortir son livre sur les, enfin, son livre peinture et aquarelle sur les 36 vues du Mont Chauve et le chemin de fer de Provence, surnommé le train des Pignes. Alors, j'ai cherché un peu. Donc, il relie la ville de Nice à Digne. Bon, là, vu la moyenne d'âge, il y en a qui savent, mais les petits, est-ce que vous le savez ? Il va donc dans les Alpes de Haute-Provence, il passe par Puget-Théniers, Entrevaux, Annot. C'est un des plus beaux trains à vapeur de France. Il y a toute une légende autour de ce nom. Dites-vous qu'à l'époque, le train était à vapeur, ça marchait bien, mais ce n'était pas très rapide. Il fallait entre 6 et 7 heures minimum pour aller de Nice à Digne. Allez-y les gars, faites un peu de musique. Attends, attends, j'ai pas fini mon speech. Donc le train, il était tellement lent que les passagers pouvaient passer la main à travers les fenêtres pour récupérer les pignes de pin sur les arbres. Il y a aussi une autre légende qui nous raconte que lorsque le charbon manquait, on utilisait les pignes de pin pour remplacer le charbon. Les deux histoires sont plausibles, mais en tous les cas, ce nom a traversé les siècles. Allez, le train des Pignes ! Train des Pignes, fermeture des portes ! Sona lo tint de la gara, lo soleu si va corcar, lo tren monterà totara, esto aquí, ma eu se'n va. Je suis là à la barrièra, cada jorn a l'espèra, la Micheline darrièra e per ieu non s'arresterà. Coma lo vièlh camin de fèrre, vau caminar plan planin, se non me'n vau esto sera, partirai deman matin, deman matin. Comme le vieux chemin de fer, vau caminar plan planin, se non me'n vau esto sera, partirai deman matin, deman matin. Vòli veire aqueli còlas tra li pins a m'empuar e portar la sieu gijòla facha amé de mimosa. Comme le train de Provence, d'aqueu monde ne'n siáu pas, mai es vers la remembrança a jamai ren bolegat. Coma lo vièlh camin de fèrre, vau caminar plan planin, se non me'n vau esto sera, partirai deman matin, deman matin. Comme le vieux chemin de fer, je partirai tout doucement. Si je m'en vais pas ce soir, partirai deman matin, deman matin. Merci, merci, merci. Alors, retour maintenant un peu sur les femmes, femmes niçoises, Catherine Ségurane, bien sûr. Nous allons terminer ce spectacle avec la serpe originale de mon grand-père de Rimiez, de ma grand-mère, hein, plus exactement, parce que c'est elle qui ramassait la gambaroussette, par exemple, pour les poules, les galines. Mais comment ne pas parler du droit des femmes sans parler aussi à Nice, parce qu'on va pas être vergognousse tout le temps de son identité, hein. Il y a eu Simone Veil, dont le combat a permis à la femme française de disposer librement de son corps. Ce combat est toujours d'actualité, aussi bien en France que dans le monde. Et nous avons aussi plus récemment Aurore Rassot, l'exploratrice, Frédérique Vidal, le ministre de l'Enseignement supérieur et de la Recherche, Suzanne Lenglen, championne de tennis, Camille Muffat, natation, Surya Bonaly. Là, il y a déjà eu quelques médailles aussi de gens du coin, hein. Tenez-vous au courant pendant les Jeux Olympiques. Il y a eu aussi des artistes comme Michèle Mercier, Michèle Laroque, Nicole Garcia, Pina Bausch, une des plus incroyables danseuses de tous les temps. Mais aussi des femmes du peuple comme Micheline, la poissonnière du cours Saleya, Caroline Otero, si bel, et bien sûr, la star internationale des palhassines trobairitz niçoises, Zine, pour vous servir. Donc c'est une parodie de Carlos Puebla, à la base sur le commandant Che Guevara, adaptée par Robert-Marie Mercier de Racines du Pays Niçois, en hommage à Catherine Ségurane. Avèm de sécolos d'istòria, de lucha e finda de glòria. Mentalitat d'òme libre e d'aquò ne'n volèm ren desdire. Mentalitat d'òme libre e d'aquò ne'n volèm ren desdire. Sus d'un país de montanha, país de grana memòria, mas lo passat m'estirassa e ne'n pòdi ren demembrar. Aquí avèm la promessa d'un pòble, d'una tèrra liure, embé l'eroïna niçarda, Catarina Segurana. Aquí avèm la promessa d'un pòble, d'una tèrra liure, embé l'eroïna niçarda, Catarina Segurana. Ai niçards li plas la libertat e fan petar li cadenas quora un autre nos envase. Si va levar la resistença. Aquí avèm la promessa d'un pòble, d'una tèrra liure, embé l'eroïna niçarda, Catarina Segurana. Aquí avèm la promessa d'un pòble, d'una tèrra liure, embé l'eroïna niçarda, Catarina Segurana. Aquí avèm la promessa d'un pòble, d'una tèrra liure, embé l'eroïna niçarda, Catarina Segurana. Aquí avèm la promessa d'un pòble, d'una tèrra liure. Cen que vòs, cen que si debana? Alors, oui, ma chère, merci à vous en tout cas, oui. Un bisou. Oui, parce que vous avez ce soir. Attends, attends. Pourquoi France n'est pas montée en scène ? Elle a fait le bisou. Non, mais c'est pas ça, c'est pas ça. Elle m'a vu chanter dans les rues de Nice et me faire dégager par la police, c'est pour ça. Donc, pareil, c'est la consécration. La consécration, et merci donc à vous tous d'être venus. Donc j'espère, comme je disais, voilà, faites-nous de la pub, dites que c'était super, qu'on s'est beaucoup appliqué. C'est à Grasse qu'il faut aller. Voilà. Le département est grand, on espère diffuser tout ça dans toute la région. Quelques années, le temps aussi que notre santé nous le permette avec... Non, es aquí, te, ma bèla. Es aquí, te, là. Voilà. Donc moi, je remercie encore Jacques, Jean-Pierre et j'ai oublié les hommes de l'ombre. Mais je ne les ai pas oubliés, j'ai pensé à eux tout du long. Mais Cédric et Eric. Donc, Eric de Riquier. Eric de Riquier. Et Cédric, bon, Je vais pas faire autant de blagues sur lui. Merci d'avoir répondu au pied levé. Et je voudrais, moi, juste donner une petite précision et remercier aussi les épouses et les époux qui nous aident. Voilà. Je vais remercier ma famille, ma famille, ma famille. Voilà, c'est ce que je voulais dire. Voilà, les proches, en fait, c'est ça que tu veux dire. Les amoureux, les amoureuses. Qui nous soutiennent. Voilà. Merci. Les amis aussi. Les amis et... Les amis, les spectateurs, bien sûr. Merci beaucoup. Merci, bonne soirée et bon retour chez vous. E la baieta.